Khatkhati Police Station kaparlo Lahorijan Tea Estate Tila Basti along kedamtang Vosik niphai 17 arni kangsam porphai 3 ra chitim apor ongdung risim kapatu pu joijoi pen birta kelong atengsi tarlip damlo. Laso katarlip ahut ebong 303 rifle ebong DBBL rifle, 303 ahile amu mu 33, 22 ahile amu mu 7, mu 47 akaprek kaprek ahile amu, lapen 12 mate 12 bore ahile amu mu 7, scope isi, charger clip kethom, raikom saikhi atum cheparideng longlo. Laso alam ki pen kacherap lake Cachar District Sonai Police Station angkang kedo Ramnagar asor. Lapen non kedobom ke Khatkhati Tila Basti asor Kajam Udin Laskar asopo, Kabil Udin Laskar, arta lake ningkan 22, lapen Kharupetia asor Najimuddin asopo, Manik Ali, arta lake ningkan 28 atum aphan nep ingnang longlo. আজি আমি এটা গোপনীয় সংবাদ পাইছিলোঁ যে ইয়াতে আৰ্মছ লুকুৱাই ৰাখিছে বুলি, আৰু সেইমতে আমি দিনৰ 3টা 3:30 বজাত এটা অপাৰেশ্যন কণ্ডাক্ট কৰিলোঁ আৰু সেইটোৰ জৰিয়তে আমি আমাৰ থানা এলেকাৰ লাহৰিজান টি ষ্টেটৰ এটা বাগানৰ ভিতৰত লুকুৱাই থোৱা অৱস্থাত এটা 303 ৰাইফল, এটা DBBL rifle, 34 round live ammunition .303, 7 round .22 live ammunition আৰু 47 ৰাউণ্ড বিভিন্ন কেলিবাৰৰ লাইভ এমিউনিশ্যন আমি ৰিকভাৰ কৰিছোঁ। লগতে 7 ৰাউণ্ড এটা হেৰি 12 ব'ৰ এমিউনিশ্যনো ৰিকভাৰ কৰা হৈছে। আৰু দুজন, এই সংক্ৰান্তত আমি দুজন মানুহ কৰায়ত্ত কৰিছোঁ। কি সংক্ৰান্তত এই মাৰণাস্ত্ৰখিনি অনা হৈছিল বা বিক্ৰী সূত্ৰে অনা হৈছিল নে কিবা গম পোৱা গৈছে? এইখিনি আমাৰ তদন্ত চলি আছে, পিছত আমি চলি আছে। ডিমাপুৰৰ পৰা অনা হৈছিল? সন্দেহ কৰা হৈছে, কিন্তু কনফাৰ্ম এতিয়া নহয়, আমি তদন্তৰ পিছতে জানিব পাৰিম। ধৃত দুজনৰ নাম কি? তেওঁলোকৰ নাম, এজনৰ নাম কাবিল উদ্দিন লস্কৰ, তেওঁ কাছাৰৰ ঘৰ, আৰু এজনৰ নাম মানিক আলী, তেওঁ দৰং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ধূলা থানাৰ আণ্ডাৰত। তেওঁলোক Bangso asai along John Das, APS, SDPO Bokajan, OC Khatkhati, SI Raju Duara, SI Atikur Rahman, SI Rajiv Bora, SI Somdon Swargiary, CRPF, C20 Camp Bokajan lapen Khatkhati PS staff atum chelangsi bangso asai pachunponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.